Софроннар ирткен чӱс чылның 30 чылларында пӱткен аалға саналча. Че чон мында аның алнындох чуртаан полған. Пу кӱн Ис суғ хазынҷа тартыл парыбысхан аалның омазы пасхаларынаң тың на пасхалалбинча. Тоғыс чох полза даа, полған на хоныхтың ээлері мал-хус тударға кӱстенчелер. Че халғанҷы чылларда аал чуртағҷыларының саны хызырыл сыхты. Іди халғанҷызын пічікке 240 кізі кирілген полза, сынында 120 кізі ле чуртапча. Пеер килгем 77 чылда. 77 чылдаң сығара пістің иргі школа полған. Анда ікі смена полҷаң, и палалар кӧп полҷаң класста, иргі школада. Анаң пола-пола килгенде аал киріпче, чииттер город парча. Пасталығ школазар амды 11 ле оолағас хызыҷах чӧрче. Аннаңар олғаннар асхынах ӱгренҷіліг школаға килістіре программаҷа ӱгренчелер. Іди ікілер класс пір саңай одыра пілістер алча. Пу олғаннар тоң хакас тілліг палаҷахтар. Тіл сурии сағамында турбинча. Мынаң мындар ӱгренҷілерге пасха школаларда пілістерін алғыдарға килізер. Кем-де школа-интернатсар парар. Пірезі сӧбірезінең хада пасха аалзар алай городсар кӧзер. Пылтыр кӧп пала парыбысхан пу школанаң, кӧп семьялығ, кӧп сӧбіреліг семьялар кӧс чӧрібіскеннер, оларның палаларын ӱгредерге кирек, интернатха тӧлирге ахча кирек. Килер чылда, я, пастағы классха ікі ле пала кӧрілче. Пістің республикада кічіг паза ырах аалларны хайраллир паза тиледер пӧгіннең чахсы тоғыс апарылча. Софроннар аалының чуртағҷылары республиканың ол программазына кірерге кӱстенгеннер, орындағы ӱлгӱлерзер айланғаннар. Олох мал-хус тутчатхан улусха ол уғаа кирек полызығ поларҷых. Че чуртағҷылар саны хоостыра даа, ырах даа аал чіли олар пу программаа киліспинчелер. Аннаңар аал чуртағҷыларына пос кӱзіне ле ізенерге килісче.